Ah, ko ka ma lo si Nun ko, ko. Dio batutuik pintu. Tumben-tumben lo paja ko pintu batutuik mah. Biaso dak lo batutuik pintu tu. Ka ma lo lah paja ko, ko. Hah? Dak di rumah lo paja ko aja tu. Tembok pintu paja ko kiro. Hah, bahayo. Hah? Nun. Oh, Nun. Nun. Ma lo lah paja ko. Paja tu sadang kalau elok-elok aja dak talangau ambo dek nyo tu kan. Di balakang paja tu mungkin ah. Caliak lah paja ko di balakang dulu, siapa tahu di balakang tu kan. Nun. Oh, Nun. Ayo dak lu ado paja ko tu. Ka ma lah agaknyo ko? Oh, ka paralu ko mah. Dak lu ado tu. Tumben-tumben lo paja ko dak ado di rumah mah, biaso di rumah taruih nyo karajo dak ado doh mah. Ah, tu ado si Sul lah. Cubo tanyo si Sul ko. Sul! Eh, Mak. Mak. Oh. Dari ma kau tu? Banyak minyokan, banyak lah, Mak. Banyak lah, banyak. Ado nampak dek kau si Nun di situ tu? Nah, oh, nampak dek awak tu, Mak. Oh, dak ado situ doh. Cuma, nyo di dalam ni. Ah, biasonyo nu, di dalam ni. Anu, ah. Oh, iyo, iyo. Nyo bakawan akrab samo si Ja tu. Siapo tahu iyo di situ, yo. Ah, iyolah. Awak mau, anu, ya, Mak. Ayolah, pailah dulu. Ayo, den caliak lah tampek si Ja tu dulu, yo. Paja main ka tampek si Ja tu, ndak di rumah, ndak tampek si Ja tu. Ah, paling-paling gibah di situ tu. Mak, ah. Sekolah awak yang di alai kan, buyuang agiah kopi baa agaknyo, Mak? Tasarah waang lah, ma nan ka rancak manuruik waang. Yang penting ang jago bisuak. Iyo, masalah bukan a, Mak, kalau coklat di situ abih dek cigak ajo nyo, Mak, tu mangko rancaknyo kopi jo agiah, Mak, lai ndak ado kendala situ kan. Ha, mancari aja ndak lo ado si Nun ko di siko doh. Si Ja samo si Buyuang ajo nyo. Ja. Woi. Ha tu. Ado si Nun ka sikonyo tadi? Ndak ado ka siko dari tadi tu. Ka manga ang? Den sangko di siko tadi tu. Nyo kan ado paralu samo inyo. Ka ma nyo pakak yang di ujuang jalan di alai tu, ha, babuah labek pakak dia tu. Daripado abih dek urang ajo nyo cigak, bialah den mambali kan. Babali ajo modal saketek. Ado nyo ka siko tadi doh. Oh, kok pai ka pincuran nyo ndak? Pai manyuci? Di pincuran ndak lo ado kecek si Sul tadi doh. Tadi pas den maimbau-imbau di rumah, si Sul lalu dari pincuran tadi, den tanyo lo samo inyo ndak ado keceknyo doh. Oh, ndak lo ado nyo doh. Yang ado nampak etek ang si Nun yo? Ndak ado nampak dek Buyuang, Mak. Ang wak dek aniang-aniang ajo di balakang tu, tu yo. Iyo, Mak. Ma lah paja tu yo? Lah ndak dibawo dek urang bunian pulo paja tu ndak? Ang jan magara-gara ajo ang. Lah jaman moderen kini mah, ndak ado urang dilarian niniak bunian kini tu. Nyo pintu rumah tadi dek wak pasak lo dek mama, dek pagembok pulo. Mungkin pai jauah yo mungkin tu. Ndak ado di siko doh yo. Ayolah, pailah den ka tampek si Wan dulu. Beko kalau seandai lai ado nyo ka siko, beko ka sabuik den mancarinyo yo. Ayo. Lah den pai lu. Ka ma lo lah si Nun tu mungkin ka tu. Dek bapasak-pasak lo pintu kecek Sariak sabanta ko. Mak, nyo ambiak rumpuik lah yo, Mak. Pailah, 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 pailah capek. Ayolah. Rancak daripado mano-mano mode ko, den barasiah mah sampiang tu kan. Ja, Inun ko minja. Ah, tu paja tu. Hah? La ilaha illallah. Baa, Dek tangango bana ko mancaliak fashion Inun. Takjub ko mancaliak Inun kan. Apo lo lah mode nan ko pakai kini ko, Nun? Hah? Mode guru karate bak pulo Inun kecek ko, ko sarancak itu Inun ko kecek Inun guru karate. Apo pulo nan ko pakai namo kini ko kecek den? Hah? Ndak guru karate ko kecek den doh. Oh, model apo kecek ko? Hah? Ko modelnyo namonyo bingkaruang tatukok namonyo. Sak ko tu, tinggi bateh kapalo Inun. Cantik Inun kan, ya? Lingkaruang tatukok namo gitu. Cantik Inun kan, ya? Dari ma kau ko? Apo? Dari ma kau? Dari ma? Dari ma kau? Oh, Inun pai baralek tadi dek kau. Lai tahu kau, Ja, sado urang mancaliak kecantikan Inun dek kau. Hah, heran urang mancaliak Inun, seksi Inun raso urang gitu kan. Rancak bana Inun rasonyo gitu kan. Sado urang mancaliak Inun. Hah, mungkin paja tu iri sado mancaliak kecantikan Inun datang model iko gitu kan. Inun. Ndak dek takjub urang mancaliak ko dek Inun. Hah? Dek ibo urang mancaliak ko mah, ha? Hah? Lah gaek mangko ka gilo, mangko ibo urang mancaliak ko, ndak dek takjub urang mancaliak ko lai tu. Ka rancak model Inun dek ko ko, ha? Ha? Bantuak ibu-ibu pejabat, ndak tahu ko. Iko model-model baru kini ko, Ja. Jan salah-salah ko. Ko ndak ngarati fashion itu payah ngecek samo ko. Ha? Nah, ko pakai daster ka daster, daster ka daster tiok hari. Sasakali ko perhatikan pulo fashion. Ha? Caliak pulo dek ko fashion. Ha? Rancak dek ko ko. Aden kalau ka model iko hasil Nun, bialah ndak ngarati fashion Nun. Bialah den pakai daster-daster cabiak den ko, daster-daster buruak den ko, kalau ka model iko jadinyo. Kalau ka model iko den kecek ka kau yo. Kau elok-elok kalian tapi labuah tu ah, disorang ko dek anak-anak rumah. Ha? Urang gilo, urang gilo kecek tu mak. Dek Nun, lawak bontuak kau Nun. Cubo Nun. Kau itu salah kau, ndak buliah mancaliak urang sanang, ha, urang manggaya sakik ati kau. Kau kalah saing dek Nun, sabuik ajo lah kau ngiri samo Inun, kau kecek lo Inun bantuak urang gilo model iko ko. Sarancak ko Inun, fashion Inun ajo mutakhir dek kau. Ha, ibu-ibu pejabat ajo model iko kini nampak dek kau ko. Ha, ko namonyo bingkaruang tatukok. Ha, lun tahu juo kau lai tu. Itu mangko kau mangarati ko fashion saketek. Ndak usah kau pakai-pakai daster model itu juo. Ih, daster ko lah lusuah lah cabiak-cabiak model itu kau pakai juo lah itu. Aden ndak baa pakai daster cabiak juo lah daripado model itu. Sacantik ko, saseksi ko Inun, fashionable Inun. Kau sabuik pulo Inun bantuak urang gilo. Nyo fashion tu mengikuti perkembangan zaman dek kau, Ja. Kau jan salah-salah. Nampak dek kau ko. Ha, sacantik ko Inun. Kecek Inun bantuak urang gilo. Eh, roti kau lah kau. Malu Inun ngecek samo kau, urang-urang nak manggalati fashion model itu tu. Cak pulang Inun ya. Dah. Mangguk paja tu. Deh, lah lupo den. Nun, sariak mancari kau tadi. Wati kau. Nun.